saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩ wa kelĩ, matukũ nĩ 11, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Vatiele mĩthenya 364 tũthi ũsakũanĩnĩ mũnene wa matukũ 10, mwei wa 8, mwaka wa 2027. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, na tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkunĩkĩle mathangũ, ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard, na ĩndĩ ĩtina tũineenany'a ĩũlũ wa ũsakũani ũsu na ũtavya ũtiele mĩthenya 364, vala tũkwĩthĩwa na MCA mũsakũe na o ĩngĩ, ũla nĩwe mũnini wa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Tala, Jackson Ndaka. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo twambĩĩe. Ndongoi sya ũlei ĩtongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper na Azimio la Umoja, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K Kenya, na Justin Muturi wa DP nĩmaweta kana ve na vata wa kwĩka mawalyũku nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, na vala maleana na kũtũmĩka ĩngĩ kwa mũtambo wa Smartmatic ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, kwa kwĩthĩwa kandalasi ya kambuni ũsu yathelile. Atongoi aa ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo ngalĩkonĩ ya ũlei, na vala Eugene Wamalwa wakany'a atongoi aa maiketĩkĩle ngusanĩsyo ilike katĩ woo kwa kwĩthĩwa yĩĩ nĩ ĩvinda ya vata kũete mawalyũku nthĩ ya Kenya. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Tupige shetani kichwa wapi? Aachilie mchanga wetu. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesye atongoi kĩvathũkany'o ngalĩkonĩ ya ũlei nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya mũsyĩnĩ wa Kitui, vala maineena atongoi aa maweta ũvathũkanu na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, kũtwaĩsya ũsakũani wa ũw'o na ũmĩlu. Ve na vata wa kĩkalo kya ene kĩanda kĩvathũkany'o kũneenany'a na kwĩvanga ĩũlũ wa ũsakũani wa mwaka ũkĩte. The only thing we can talk about are peaceful elections, credible elections, and we need actually an election conference where all stakeholders, including you, the bishops, the church, come together, the politicians, civil society. We sit together as a Kenyan family to ask ourselves with IEBC, how prepared are we to hold an election in this country in the next 11 months? Tunajua, yes, they are selling us tutafanya free and fair, but we are saying not just free and fair, accountable, verifiable. We must be able to verify ati ile ballot iliingia pale, mwishowe imehesabiwa, you know, in a transparent manner. Ũu wĩ o vo, nake mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nake aikũlya ene nzĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, kaunti syĩ itatũ, kũũngama na ũlũmu kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kura. Nake mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nake aineenea kũya kauntinĩ ya Narok ta mbokanĩ ya kĩũteti, aiweta kana savalĩ ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ vate kũsyoka na ĩtina. Mwangalie kila pembe ya kaunti hii na kaunti ya Makueni na Machakos na kaunti zote, kwa sababu nataka niwahakikishie, hata ingawaje Bwana Ruto anasema ati bla, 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 tayari anajua ameshindwa. Leo ni tariki 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao, siku kama leo, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa aiweta kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei ndĩanĩwe kũvikĩa mwakanĩ ũkĩte ĩtaumĩtye mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ kĩthitonĩ kya kũmwĩnũkya selekalĩ ĩla yĩ ũtongoinĩ. How do we enter the election year without a candidate? Hiyo ni wasiwasi Wakenya wako nayo, kweli si kweli? Kuna wale wanasema tungeingia the election year tukiwa na candidate. Kuna wale wako wanasema basi, Malombe amesema ni October, November. Kuna wale wanasema tusiingie the new year without a presidential candidate. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. President William Ruto yu eweta kana no nginya asinde ũnyuvaninĩ wa mwaka tũendete wa 2027, aikany'a atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya broad based kana kethĩwa makasindwa ũnyuvaninĩ ũũ, maũndũ makeethĩwa momũ ngalĩkonĩ yoo. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ na kĩla kyambĩĩie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũya Naivasha, kaũntĩnĩ ya Nakuru, na kĩetete vamwe atongoi asakũe na kyama kya UDA na kĩla kya ODM, President Ruto nũthingĩlĩĩile kana syama ithi syelĩ no nginya ikwatane nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũsindi ũnyuvaninĩ ũsu mũnene. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mark Musau nũkũelesya. President William Ruto nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ amemba ma silikalĩ ya broad based kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta kwasya kĩvĩla kwaĩle ĩtha na ũkũno mũnene kwoo. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know? As you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous for Kenya. Ruto eweta asindani make ma vakuvĩ mainamba ũnenga Akenya mũvango ĩ kavaa. Aiweta silikalĩ ya ngwatanĩo ĩla yĩ vo tayo nene yaaĩthĩwa kuma ĩvinda ya mũtũtia Kibaki na mũtũtia Raila Odinga. You know, we've been here before. This is not the first time we are having a coalition. Is it the first time? Azimio was a coalition, wasn't it? Kenya Kwanza was a coalition, wasn't it? So, what is the problem? Broad-based coalition, kwani itakuwa iko miujiza ingine? Si tutafanya tu coalition vile tulifanya zile zingine? Na tutaelewana vile tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo, watu watoe wasiwasi bana. Sisi ndio mafundi wa hii maneno. Na tuko na mafundi wa kutosha. Tutaunda hii kitu na itakuwa serikali. Na tutasonga mbele kwa pamoja. The other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. Ruto ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ũmbanonĩ ũũ kũsisya nesa ũsakũi woo, nũndũ ũsakũi ũla meĩka ũketha na ũito nthĩnĩ wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimathuthya kwĩtha mene mbee kavindanĩ ka kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. The single most important issue every Kenyan want to know how it's going to be sorted is the issue of their well-being, the issue of the cost of living and how every Kenyan stands up and belongs to this country. Power si power. Ruto aneena ũũ kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa ambunge ma UDA na ODM, ũmbano ũla watwaĩiwe Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, na kũvikwa nĩ atongoi kauta evo mũnini wake Kithure Kindiki, mũtongoi wa ODM Oburu Odinga, katĩ wa angĩ. Hii broad-based, Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister. The only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua na mũnyanyae wa kaunti ya Ilovi na ũla o ĩngĩ nĩ mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yĩ o vo, vala maweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũkitĩa demokrasia, kũnenga ndaĩa haki sya Akenya na kũkitana na ũlũsani. Atongoi aa maneenie kwĩ ĩyoo kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium kyathĩnĩ kya Seneta Wambua kya kwambĩĩsya kũmantha ũngavana wa kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua na mũtongoi wa ikundi ya Linda Mwananchi na ĩngĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmaweta kana savalĩ ya kwĩnũkya President William Ruto yĩ o vo na ti ndĩu. Aa maneenea kĩĩ kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium, vala maweta kana o tondũ President William Ruto ethĩĩtwe aiweta kana ũvinzani ndwĩ na agenda, nĩmakwatĩlĩla kana agenda yoo ĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya na nĩ kũnenge Akenya haki syoo ndaĩa, kũkitana na ũlũsani, kũkitĩa demokrasia na kũnenga Akenya mĩkalĩle mĩseo. Nataka Wakenya wajue, ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu, inatuambia Wakenya, baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta, walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Pia wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Si ndio? Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba hustler mpaka ukaingia State House, sisi tunaimba nini? Kĩo nĩwaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya, vala wakũlya Akenya matembee nake nthĩnĩ wa kyalo kya kũkomboa nthĩ ĩĩ. Nataka niwaambie watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara. Dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii, ati kwa sababu umecriticize president, tunamaliza hiyo maneno. Hii tunatoa, tunarudisha utawala wa kisheria. Manake vijana, wacha niwaelezee, hakuna mwekezaji ambaye anaweza leta pesa yake hapa ili aweze kuwekeza katika nchi ambayo ati akianza kuchimba msingi, rais amefika pale anataka pasenti yake, waziri amefika pale anataka pasenti yake, hata MCA amefika pale anataka pasenti yake, na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari. Musyoka. Mnapenda Kalonzo Musyoka? Mnataka kuwa president wa Kenya? Kabisa. Wale wanasema Kalonzo kuwa president, nyosha mkono, mkono, mkono. Haya, basi. Amaweta kĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Kĩo Wambua, vala watangaasa kũkita kĩvĩla kya ũngavana na kwambĩĩsya savalĩ ya kũmantha kũkwatwa kw'oko no kana wosa ũtongoi wa kaunti ya Kitui mwakanĩ wa 2027. Yet another event at Jandoni Primary School grounds. The event brought together about 8,000 people from all over Kitui to give me an opportunity to publicly declare interest in the position of Governor of Kitui County on the August 10th, 2027, next year. At that event, I promised, I promise you, my people, that I would consult widely on my bid, and that on August 10th, 2026, I would host an event at Kitui Stadium to formally begin the journey of becoming the next governor of Kitui County. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana MCA wa ward ya Makima, Philip Nzangi, nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya ũtongoi ũla ũendee nthĩnĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa President William Ruto. Aineenea sokonĩ wa Mũsinginĩ ũla wĩ wodinĩ ĩĩ ya Makima, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Embu, Nzangi nũtũlile mũtĩ silikalĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wa walany'o wa ũiiti wa SHA, aiweta mwene nthĩ ta ũkwĩsĩla ĩvinda yĩito mũno aikwata ũiiti, na kana Kenya ĩkakwata ũvosyo kwĩsĩla ngalĩko ya ũlei kwosa ũtongoi mwakanĩ wa 2027. Charles Kĩtavi nũkũlivoti kuma Makima. Ũmũnthĩ Akenya nĩmalika mwakanĩ. MCA wa wondi ya Makima Philip Nzangi nĩwavũthĩĩsya vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa maũndũ kĩvathũkany'o na ala aelesya ta methĩĩtwe me ũmĩsyo kwĩ mwene nthĩ. Niliona rais mwingine akisema eti kwamba sasa university education itakuwa free kwa kila mmoja. Hii miaka 4 ameumiza watoto. Wale walikosa kwenda kwa shule, atarudisha mwaka huu, ama ni ile mambo ya mambo machache ya uongo kwa uso, uchaguzi upite, arudishe Wakenya kwa shida tena. We are saying one term is inevitable. One term. Kuna kizungu kingi? Because Kenyans deserve better leadership. Nzangi aineenea ũtũinĩ wa Mũsinginĩ ũla wĩ wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, ĩngĩ nĩwaelesya kana walany'o ũla wĩ vo wa ũima wa mwĩĩ kwĩ mwene nthĩ kana SHA nĩwĩthĩĩtwe ũithũkũma mwene nthĩ na nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Ukiangalia Mheshimiwa Mukunji, utapata umekatwa hiyo SHA more than 20,000. Hii pesa inaenda wapi? Na ndio tulikuwa tunaambiwa itahudumia wananchi. They are not supposed to be paying SHA. Kana ti w'o tweeiwe? Kavindanĩ kau Nzangi nĩwoosie ĩvuso yu na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ kana nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027, akokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mbeere ya Ĩtheo, ayĩelesya na kwasya nĩwĩvalĩlĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Mbeere South constituency, yenda mũndũ ũtonya ũngama na mwananchi. The biggest portion of that land is the Mwea settlement scheme ambayo tunazungumzia kila siku. I want to make it known kwa watu wetu leo. Ile shida imetukatilia pale. The whole truth and the naked truth ni kwamba the goodwill ya ofisi ya MP ndio imefanya hata titles za hii shamba zikose, kwa sababu hakuna political goodwill from the member of parliament of Mbeere South constituency. Hiyo shida ingekuwa imekwisha, hata hii ya hapa title deeds zingekuwa zimetoka. Lakini kwa sababu hakuna political goodwill, hiyo vita tutazidi kupigana. Tuwe na kiongozi ambaye hapiganishi watu, anawaweka kwa meza, wazungumze, ukweli ujitokeze. Bila uoga na bila kusema nini kitatokea kesho, kwa sababu lazima ukweli usemwe. Na hata ukificha ukweli, uchaguliwe mara 100, mara mbili, mara 500, ukweli ni kwamba siku moja ukweli utatokea and you will answer the questions that you refuse to answer when you are in power. Kana ti ũguo? And therefore, mimi najitolea, najitokeza leo kuwaombeni ruhusa tarehe 10 mwezi wa 8, 2027, Philip Kinyuto Nzangi akuwe MP wenu wa Mbeere South Constituency. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa wondinĩ ya Makima kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo, nĩtawa Charles Kĩtavi. Yu vatielye mwaka ũmwe ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 ũtwaiwe kwĩ matukũ 10 mwei wa 8 mwakanĩ tũendete, na vala nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩkwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya maseso me kĩvathũkany'o ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani ũsu. Aa nĩmo maũndũ ma vata ala waĩle kũmanya kũkonia mĩao ya ũsakũani ũsu mũnene tũendete, o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ ũkũelesya. Ũmũnthĩ Akenya nĩmalika mwakanĩ wa ũnyuvani. Ala mena mea ma kũtw'ĩka atongoi mayambĩĩa kũtala mũthenya ũmwe kwa ũmwe mũvaka mausũsye kalenda kaima. One term. One term. One term. Yĩĩ, kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, ũnyuvani mũnene waĩlĩte nĩ kũtwaĩw'a ĩtina wa myaka 5, na vala yu ũnyuvani ũũ ũkatwaĩw'a matukũ 10 mweinĩ wa 8 mwaka wa 2027. Aya, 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 Lang'ata oye! Lang'ata oye! Nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, yĩna ĩlungu ya myei kenda kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura, vala ĩseso yĩĩ yĩendee maovisinĩ ma nzama ĩno kĩla kĩlionĩ ũmbunge. Nzama ĩno yĩkwatĩw'a kũtheesya ũandĩkĩthya ũũ mũvaka isionĩ sya ndũanĩ kwambĩĩa matukũ 11 mweinĩ wa mbee mwaka wa 2027, mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka ũsu wa 2027. Kethĩwa wĩ mũthũkũmi wa silikalĩ na ndoto yaku nĩ kũsakũwa ta mũtongoi, wĩna mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa kelĩ mwaka wa 2027 kũtia wĩa na kũlika kĩwanzanĩ kya siasa. Kwĩanana na IEBC, syama sya kĩũteti syaĩlĩte kũnengane masyĩtwa ma ala mekonia nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo kũvikĩa matukũ 16 mweinĩ wa katatũ mwaka ũsu wa 2027, na vala mũthũngũlũlo ũũ waĩlĩte nĩ kũthela matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027. Ateti ala matekwĩthĩwa maũngamĩte ungu wa syama sya kĩũteti namo mena mũvaka matukũ 9 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 kũnengane masyĩtwa moo kwa IEBC. Ala mena ndoto ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident maĩlĩte nĩ kũĩkĩĩthya kana kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 11 mweinĩ wa thanthatũ mwaka ũsu, nĩmavikĩa na kũnengane masyĩtwa moo na anini moo kwa IEBC. Nzama ĩno ya IEBC ĩkeethĩwa ĩivingũa ĩvuso ya ateti kwĩkũnĩa maleve kwambĩĩa matukũ 29 mweinĩ wa katano mwaka wa 2027 mũvaka matukũ 7 mweinĩ wa nyanya mwaka ũsu. Munasemaje? Ati munasemaje? Na ĩndĩ mũthenya wa ũnyuvani wavika, Akenya makeyumĩlya ĩsesonĩ ya ũkũnĩa kura atongoi ala mekwenda. Kwa ateti, ũnyuvani wa 2027 ti wa kũsindana kura wĩ w'oka, ĩndĩ nĩ kũsembany'a na ĩsaa na mĩthenya, nũndũ mavĩtũkany'a o vanini nĩmakosa kwĩthĩa ĩlevenĩ. We as IEBC have to prepare for a peaceful, credible, free and fair elections, and we must deliver it to the Kenyan people because that is the expectation when they gave us this mandate. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ene nthĩ kuma Kĩlungu kauntinĩ ya Makueni ala manatethekaa nĩ mũlati wa kĩw'ũ wa Nduu Water Project no maendee kwĩkaĩla maovisaa ma ĩsalũ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmekĩa mbĩnĩ maovisaa ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni ala meũkonanw'a na kũvetanga mũtambo ũla ũnakũnaa kĩw'ũ mũlatinĩ ũũ vate na umĩlu kana kũmũkonia mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ na kũmũtia aendee na kũnyamaa. Ene nthĩ aa meweta ta mena via syĩko sya ũlũsani kwĩthĩwa inatũmĩiwe mũlatinĩ ũũ na kwothothea ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, ũndũ ũla mekũweta ta ũendee kũmatũnga na ĩtina kĩ-maendeeo, maiweta kana ta mayĩsa kũmanenga ũthei atongoi kũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ kwa nzĩa ĩte mbaĩlu. Titus Makau nũkũlivoti. Ene nthĩ aa meweta mũtambo ũũ ta ũnaĩ wĩkwatyo mũnene kwoo, na kwĩthĩwa matakonw'a nthĩnĩ wa mwanya wa kũũvetanga kĩsionĩ kĩĩ ta wonany'o wa kũvũthĩĩsya aki sya mwene nthĩ na kwonzya maendeeo kũkitĩka kĩsionĩ kĩĩ. Nimeona ni mzuri kuwa katika hii area nĩ sitũ, na vate mũndũ ona ketha umĩte ĩtunĩ wĩ na ũthei wa kũka kwosa akue atwae kũla tũtesĩ na ndeũtũtavya. Tũikwenda ũng'ei Ndiani. Project ĩya ya Ndiani yĩnambĩĩa ũmũnthĩ. Yĩetwe mwene nthĩ nĩweetiwe atavw'e masĩnĩ nĩmwaetewe na mwapokea na mwatia mwalikya nyũmba nũndũ nĩ ya mwene nthĩ. Keka mwene nthĩ ataĩva nĩyĩtha yaetiwe? Ĩtĩtha yaetiwe, yateiwe mwene nthĩ. Na kwoou Ndiani ko ve mũndũ wĩtawa somebody project. Yĩtawa Ndiani, Nyaani, Kĩtitũnĩ, Nthaanĩ Water Project. Nĩĩtwa kwa jumla Ndiani Water Project. Tiw'o? Na ĩvinda ĩmwe tweetwa vaya na tweewa ĩkũsakũanwa Ndiani Water Project, ala maĩvo maritaya twalikywa. Nyie nĩvo, Felix evo, Mwanthi evo. Ve somebody motuma ũmũ vakuvĩ Ndiani, twĩ aingĩ twĩ vaa twĩ voka. Ona andũ makatũlya no ma Ndiani. Na nĩtwanyuviwe ta asami. Na twanyuvwa ta nzama. Nyie nalikilwe ta memba, ama memba. Ndi kĩndũ vu, lakini nĩ memba ũtetea mwene nthĩ ũ. Tondũ mwandũmie tũkaisanye na malĩ yenyu, kana ti w'o? Mwatwĩie tũkasunge malĩ ĩsu. Ngĩyĩũya twĩvwata. Nĩ yakwa na ĩ yaku. Masini yaĩ naseũvw'a nyie nĩ wa Kĩtitũnĩ, Kĩtitũnĩ area, na tũtaĩ tũnamba ũthũkũma na masini katika area yitũ. Kwoou nĩtwaĩ ready tweteelete masini nĩ kana twambĩĩe wĩa wa Kĩtitũnĩ, twĩkĩe mĩveleki na tũikũnĩwa kĩw'ũ. Aingĩ maithingĩlĩĩla ta matesa kũnenga ũthei syĩko sya ũlũsani ta ii kwĩyosea kĩanda kĩsionĩ kĩĩ, ta mekũthaa iatũ syoo na kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa na ngwatanĩo ta ene nthĩ, kũsũvĩlĩla mĩlati ĩla maetewe nĩ silikalĩ na ngwatanĩo sya kĩmbene, kũĩkĩĩthya ndĩneethĩwa ĩivithũkĩwa. Nĩnaendie kũya ũw'o, na twaenda kũya kwa kaũnti, na twaenda neethĩa kwĩ mathangũ maandĩkĩtwe kana ũvoo wa masini. Ũvoo wa masini nĩtwekĩte saini kana masini ĩkaumw'a vaa Ndianĩ ĩthamw'e ĩende kũndũ kũngĩ, na nyie nasya ndyaaĩkĩa saii. Na ĩla naisye ndyaaĩkĩa saii, natw'ĩka ve saii yakwa, na nalea nasya nĩsyaĩtwe Mũkamba, na nĩ Mũkamba, na ũvoo wa saii ndyaaĩkĩa. Na nyie navika vu, na kyaendeewa na kũthing'ĩĩw'a, kũthing'ĩĩw'a, nyie naleana na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ni heri tukufe. Sometimes ĩvikaa vandũ ũkethĩa tũikwenda mathayũ. Tukasya it's better to die, lakini tũitia legacy behind. Ya andũ angĩ makasya na kwa kweli, vaĩ o andũ mookie na meeka ũndũ. Ala matũtongoeisye maaĩ mĩotwe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Kĩlũngũ sub-kaũntĩnĩ ya Kaiti kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩngwĩtha ndisyokethya nĩ nake Sasha Betty nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ kwa oyu ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ.